Чычымах оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччитэ Дайаана Чурукова маҕаһыыҥҥа атыыланар үүт үс көрүҥүн уонна Чычымах ынаҕын үүтүн ылан чинчийэн тэҥнээн көрбүт. Дайаана бу үлэтинэн республика таһымнаах Инникигэ хардыы научнай-практическай конференцияҕа ситиһиилээхтик кыттан, салҕыы Казань куоракка барыахтаах. Түмүкпэр син биир бэйэбит ынахпыт үүтэ үчүгэй диэҥҥэ кэллим. Кини битэмиинэ элбэх, жирная уонна уопсайынан үчүгэй молочнай продукциятааҕар. Оттон Ангелина Малышева уонна Динара Охотина мүөтү чинчийбиттэр. Киһи сымыйа мүөтү йод көмөтүнэн быһаарыан сөп эбит. Бастаан туох мүөтү ылабыт, уонна биир хаапыла йоду кутабыт. Ол оннук туох дьүһүнэ уларыйбат былааны крахмала оһох диэн Буола дии. Йод йод дьүһүнэ дии. Если халаан көх дьүһүннээх буолах крахмаллаах диэн буолар дьүһүнэ. Агро хайысханы тутуһар оскуолаҕа химия, биология оҕолор сөбүлүүр уруоктарынан буолаллар. Үөрэх программатын билэллэрин таһынан учууталларын кытта араас бырайыактары толкуйдаан, бэйэлэрин көрүүлэрин эмиэ бар дьоҥҥо тиэрдэллэр. 19 сыл ООН организациянан Дмитрий Иванович Менделеев периодический таблицаны 105 сыл буолбута. Онно бу периодическая система детской, детская экологическая организация Эрчим, химический круговорот диэн проект. Группа элементов она бастыгы икки сүүстен төрдүс бэһис класстар. Бу ахсыс класс, ахсыс класска улаана высшие числа еҥҥэ туох тохсунньу сүрбалтыс чыалатыгар была посвящение в химики буолбута. Бу химический гороскоп манна була бу формула манна буллаҕына эн төрөөбүт сылгын, чыһылаҕын уонна ыйгын туруоран биэрэҕин. Оннааҕын онна химическай элеменыгын билэҕин бээн гиҥин. Мин буллаҕына холобура берилийбын, берилий майгытына нигин сымнаҕас диэбит курдук. Маны таһынан оҕолор сүрүн болҕомтолорун экология боппуруоһугар туһаайаллар. Тулалыыр эйгэбит ыраас буолара бу киһи чөл туруктаах олоҕун мэктиэтэ диэн туран ыраастык, чэбдиктик олорорго ыҥыраллар. Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.